La pluie s'abattait comme un verdict divin sur la petite église de Barcelone, transformant les pavés en miroirs brisés où se reflétait le chaos de son cœur. Alice serra les poings. Le bouquet de lys qu'elle tenait se fanant déjà sous l'averse, tandis que les cloches sonnaient leur fatidique. Non. Chloé. Pas comme ça, murmura-t-elle pour elle-même, sa voix se perdant dans le tonnerre, alors qu'elle franchissait le seuil d'un pas qui n'était plus le sien. Les invités, figés dans leurs tenues impeccables, tournèrent la tête comme un seul homme quand la porte s'ouvrit dans un grincement théâtral. Chloé, radieuse en dentelle blanche, se tenait au bras de son promis, un sourire figé sur les lèvres. Mais ses yeux bleus, ses yeux qu'Alice connaissait mieux que les siens, trahissaient une ombre fugace. Alice avança, trempée jusqu'aux os, son regard planté dans celui de son amie d'enfance, et lâcha d'une voix brisée qui emplit l'église entière. « Je t'aime, Chloé. Depuis toujours. Arrête ça. Je t'en supplie. » Le silence qui suivit fut plus assourdissant que le tonnerre dehors. Les murmures des invités s'élevèrent comme une marée montante. Un bourdonnement confus de soie froissée et de regards interloqués. Chloé pâlit, sa main se crispant sur le bras de Ravière. Son fiancé, un architecte aux épaules larges et au sourire perpétuellement poli, qui la fixait maintenant avec une incrédulité mêlée de fureur contenue. Alice, le cœur battant à tout rompre, sentit ses jambes fléchir sous le poids de cet aveu qu'elle avait porté comme un secret trop lourd pendant des années. Elle avait fui Paris pour Barcelone 5 ans plus tôt, cherchant dans les ruelles labyrinthiques de la Rambla une échappatoire à l'amour interdit qui la rongeait. Mais l'Espagne, avec ses soleils ardents et ses nuits parfumées à l'oranger, n'avait fait qu'attiser la flamme. Tout avait commencé dans les jardins du Luxembourg, à Paris, où elle s'était rencontrée à l'âge de 12 ans. Alice, fille d'un professeur d'histoire austère et d'une pianiste mélancolique, avait toujours été la rêveuse. Celle qui collectionnait les coquillages sur les bords de Seine et qui lisait Rimbaud sous les platanes. Chloé, en revanche, était l'incarnation de la grâce française, blonde aux boucles indomptables, yeux d'un bleu lagune, et un rire qui faisait danser les feuilles mortes. Sa mère, une galeriste renommée, l'avait élevée dans l'opulence du 16e arrondissement, entourée d'œuvres d'art et de conversations intellectuelles. Elles étaient devenues inséparables. Deux âmes sœurs naviguant les tumultes de l'adolescence comme un duo de marins sur une mer déchaînée. Alice, tu es folle, s'exclama enfin Chloé. Sa voix un mélange de choc et de tendresse refoulée, tandis qu'elle se détachait doucement de Ravière. Les invités échangeaient des regards, certains avec compassion, d'autres avec un voyeurisme mal dissimulé. La mère de Chloé, Élise, une femme élégante aux cheveux poivre et celles relevées en chignon impeccable, se leva d'un bond, son collier de perles tintant comme un avertissement. Qu'est-ce que cela signifie, Alice? Sortez immédiatement. Vous ruinez tout. Mais Alice ne bougea pas. Ses yeux, verts comme les vignes du Bordelais, restaient rivés à Chloé. Je ne peux pas te laisser faire ça. Pas à toi. Pas à nous. Souviens-toi de nos promesses. Sous les étoiles de la Côte d'Azur. Tu disais que l'amour vrai ne se mariait pas. Qu'il était libre. Comme le vent de la Méditerranée. Ravière, sentant la tempête s'amplifier, intervint d'une voix grave, teintée d'un accent andalou chaleureux. C'est une blague? N'est-ce pas, Alice? Tu es sa meilleure amie. Depuis quand? Il secoua la tête, incrédule.
Son costume sombre se froissant sous ses doigts crispés. Il avait rencontré Chloé 2 ans plus tôt, lors d'une exposition d'art contemporain à la Fundació Joan Miró, où elle travaillait comme conservatrice. Leur romance avait été un tourbillon de dîners aux chandelles sur les terrasses de la Sagrada Familia et de promenades main dans la main le long de la Barceloneta. Pour Javier, c'était l'amour stable. Celui qui menait à l'hôtel et aux enfants, loin des incertitudes de la vie bohème. Chloé, déchirée, posa une main sur son bras pour le calmer. Attends. Javier. Laisse-moi. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, Alice vit les larmes perler au coin de ses yeux. Elles avaient partagé tant de secrets, les premières amours adolescentes, les cœurs brisés par des garçons insouciants, les nuits passées à fumer des cigarettes volées sur le balcon d'Élise, à débattre de Sartre et de Beauvoir. Mais jamais, au grand jamais, Alice n'avait osé nommer ce qui la consumait vraiment. Cet amour, pur et dévorant, qui la réveillait en sueur au milieu de la nuit, imaginant les lèvres de Chloé sur les siennes. La pluie redoublait dehors, martelant les vitraux de l'église comme un tambour funèbre. Le prêtre, un homme âgé aux lunettes cerclées d'or, tout sauta nerveusement. Mes chers enfants, peut-être devrions-nous reporter la cérémonie, murmura-t-il. Mais sa voix fut noyée dans le tumulte. Élise, furieuse, traversa l'allée d'un pas martial, attrapant Alice par le bras. Vous avez toujours été une emmerdeuse, Alice. Depuis Paris. Sortez. Ou j'appelle la police. Alice se dégagea doucement, son regard ne quittant pas Chloé. Je pars si elle me le demande. Seulement elle. Les mots planaient dans l'air chargé d'humidité. Un ultimatum suspendu comme une épée de Damoclès. Chloé hésita, son bouquet de roses blanches tremblant dans sa main. Elle revit en un éclair leurs étés en Provence, chez la grand-mère d'Alice, où elle courait pieds nus dans les champs de lavande, riant jusqu'à l'aube. Chloé avait toujours su, au fond d'elle, que l'affection d'Alice allait au-delà de l'amitié. Mais elle l'avait enfouie. Par peur, par convention, par amour pour cette vie qu'elle s'était construite à Barcelone loin de l'ombre étouffante de sa mère. Finalement, d'une voix à peine audible, Chloé murmura, Alice. Attends-moi dehors. Les mots tombèrent comme une libération. Et Javier blêmit, comprenant que le sol se dérobait sous ses pieds. Élise s'effondra sur un banc, murmurant des prières incohérentes. Alice, le cœur en lambeaux, tourna les talons et s'élança sous la pluie, son robe collant à sa peau comme une seconde peau de regret. Dehors, Barcelone se noyait dans l'averse, les néons de la Rambla se reflétant en flaques iridescentes. Alice s'adossa au mur de l'église, le souffle court, les larmes se mêlant à la pluie. Elle avait tout risqué pour cet instant. Et maintenant? Chloé émergea enfin, sa traîne de mariée traînant dans les flaques, Javier sur ses talons, l'air hagard. Qu'est-ce que tu as fait, siffla-t-il. Mais Chloé leva une main pour le stopper. Laisse-nous. Javier. S'il te plaît. Sa voix était ferme. Pour la première fois depuis des mois. Il recula, vaincu, et disparut dans l'église, où les invités se dispersaient en un ballet de chuchotements. Chloé s'approcha d'Alice, hésitante, et posa une main sur sa joue mouillée. Pourquoi maintenant? Pourquoi aujourd'hui de tous les jours?
Alice rit. Un rire amer et cristallin. Parce que je ne pouvais plus respirer? Chloé. Chaque fois que je te voyais avec lui, c'était comme si on m'arrachait le cœur. Tu es ma vie. Depuis le premier jour, sous les châtaigniers du parc. Chloé ferma les yeux, laissant la pluie laver son maquillage impeccable. J'ai toujours su. Tu sais. Tes regards. Tes silences. Mais j'avais peur. Ma mère. Elle m'a élevée pour être cette femme parfaite. Celle qui épouse l'homme idéal. Qui fonde une famille. Et toi? Toi. Tu représentes tout ce qu'elle déteste, la liberté, l'incertitude, l'amour qui ne rentre pas dans les cases. Elles restèrent ainsi, face à face, sous le déluge, tandis que la ville bruissait autour d'elle comme un secret mal gardé. Alice prit la main de Chloé. Ses doigts entrelacés dans la dentelle humide. Viens avec moi. On peut partir. Recommencer ailleurs. Madrid. Séville. Ou même rentrer à Paris. Loin de tout ça. Chloé secoua la tête. Les larmes coulant librement. Ce n'est pas si simple. Alice. Il y a Ravière. Les invités. Ma vie ici. Et. Il y a quelque chose que tu ignores. Un secret que ma mère m'a confié il y a des mois. Alice fronça les sourcils. Un froid soudain l'envahissant malgré la pluie tiède. Quel secret? Mais Chloé se contenta de serrer sa main plus fort. Comme si elle craignait qu'Alice ne s'envole. Pas ici. Pas maintenant. Rentrons chez moi. On parlera. Elles marchèrent côte à côte le long des rues luisantes, ignorant les regards curieux des passants. L'appartement de Chloé. Un loft lumineux dans le quartier gothique, avec ses murs blancs ornés de toiles abstraites et ses plantes grimpantes, semblait un havre après la tempête. Chloé alluma les lumières tamisées, versa 2 verres de rioja rouge sang, et s'assit sur le canapé, sa robe de mariée formant un halo pâle autour d'elle. Ravière mérite mieux que ça. Commença-t-elle, la voix tremblante. Il est bon. Alice. Il m'aime vraiment. Mais toi. Tu es dans ma peau depuis toujours. Alice s'agenouilla devant elle, prenant ses mains dans les siennes. Alors. Choisis-moi. Choisis-nous. Leurs lèvres se frôlèrent presque. Un souffle suspendu. Mais Chloé recula, les yeux hantés. Il y a un problème plus grand. Ma mère. Elle m'a dit que nous ne sommes pas seulement amis. Que nos familles sont liées d'une façon que tu ne soupçonnes pas. Ton père et le mien. Ils ont eu une liaison. Il y a 30 ans. Et toi et moi. Nous pourrions être. Les mots restèrent en suspens, lourds comme le vin dans les verres. Alice sentit le monde basculer. Un secret familial, enfoui dans les ombres du passé, prêt à tout engloutir. La nuit tomba sur Barcelone comme un voile de velours noir, piqué d'étoiles qui scintillaient au-dessus des toits en terracotta. Dans le loft de Chloé, l'air était chargé d'un silence oppressant, seulement brisé par le tic-tac distant d'une horloge ancienne héritée d'Élise. Alice, encore enveloppée dans une couverture moelleuse que Chloé lui avait prêtée, fixait le sol dallé, essayant de digérer les paroles qui venaient de tomber. Ses cheveux, séchés à la va-vite, encadraient son visage pâle, et ses yeux verts, habituellement si vifs,
semblait voilée par un brouillard de confusion. Sois plus clair. Chloé. Qu'est-ce que tu veux dire par relier? Demanda-t-elle enfin. Sa voix un murmure rauque. Elle se rappelait son père. Henri. Cet homme distant aux lunettes rondes et aux chemises toujours impeccables. Professeur à la Sorbonne qui passait ses étés à fouiller les archives oubliées de la guerre civile espagnole. Il était mort 5 ans plus tôt d'un infarctus discret, laissant derrière lui une bibliothèque poussiéreuse et un regret éternel de n'avoir pas dit « je t'aime » plus souvent. Sa mère, quant à elle, avait sombré dans une dépression silencieuse, se réfugiant dans les accords mineurs de Chopin. Chloé se leva, arpentant la pièce comme un fantôme en blanc. Sa robe de mariée, maintenant froissée et tachée, semblait un symbole grotesque de la journée avortée. Elle s'arrêta devant une photo encadrée sur le mur, elle et Alice, adolescente, bras dessus bras dessous sur la plage de Nice, le soleil couchant peignant leur rire en or. Ma mère m'a tout raconté après la mort de ton père. Ils étaient amants. Alice. Henri et mon père. Laurent. Une histoire d'amour brève mais intense. Pendant un congrès à Madrid en 1995. Ta mère n'a jamais su. Mais Élise. Elle était au courant. Elle a surpris une lettre. Des mots passionnés qui n'étaient pas pour elle. Alice sentit un vertige la saisir. Son père. Homosexuel? L'idée était absurde. Inconcevable. Henri. L'homme qui l'avait élevé avec des leçons de morale victorienne. Qui rougissait aux blagues grivoises et qui embrassait sa femme sur le front chaque soir. C'est impossible. Papa était conventionnel. Et toi et moi? Qu'est-ce que ça change? Chloé s'agenouilla à son tour. Leurs visages si proches que leur souffle se mêlait. Rien. Et tout. Élise a toujours haï ton père pour ça. Elle disait que c'était une abomination. Que ça avait brisé notre famille avant même qu'elle existe. Mais le vrai secret, c'est que Laurent n'est pas mon père biologique. Après leur liaison, il y a eu un enfant. Une fille. Adoptée en secret par une famille espagnole pour éviter le scandale. Élise l'a appris récemment. Par un notaire. Et les dates. Les descriptions. Alice. Et si c'était toi? Le monde d'Alice s'effondra en un instant. Elle recula, trébuchant contre le canapé, son esprit hurlant des questions impossibles. Sœur? L'amour qu'elle portait à Chloé. Cet incendie qui la consumait depuis l'adolescence? Serait-il souillé par un lien de sang? Les souvenirs affluèrent, les câlins innocents qui s'étaient mués en caresses volées. Les nuits passées à se confier des rêves d'avenir? Où Chloé parlait d'un amour libre et Alice imaginait déjà leurs mains entrelacées pour toujours. Tout cela, empoisonné par un passé qu'elle n'avait pas choisi. Non, s'écria-t-elle, se levant d'un bond. C'est un mensonge. Élise te manipule. Comme toujours. Elle t'a forcé à ce mariage pour te sauver de moi. De nous. Sa voix se brisa en sanglots. Et Chloé l'enlaça. Mais Alice se débattit. Le cœur en feu. Laisse-moi partir. Je dois vérifier ça. Chloé la retint. Ses boucles blondes cascadant sur les épaules d'Alice. Attends. J'ai les documents. Élise me les a donnés pour que je comprenne pourquoi je ne pouvais pas t'aimer comme ça. Elle fouilla dans un tiroir, en sortant une enveloppe jaunie, scellée d'un cachet rouge. À l'intérieur, une lettre manuscrite d'Henri,
adressé à Laurent, et un certificat d'adoption falsifié, daté de 1996. Les mots d'Henri étaient poétiques, déchirants. Notre fille portera la lumière de nos âmes entrelacées, loin des jugements du monde. Protège-la, mon amour. Alice lut, les mains tremblantes, et le papier se brouilla sous ses larmes. C'était la preuve, irréfutable, d'un secret familial qui remontait à une génération. Son père avait aimé un homme, conçu un enfant dans l'ombre, et l'avait abandonné pour préserver les apparences. Et cet enfant, c'était elle. Ou du moins, c'est ce qu'Élise voulait leur faire croire. Mais au fond d'elle, Alice sentait une vérité plus profonde, l'amour, quel qu'il soit, ne se mesurait pas au sang. La nuit s'étira en discussions fiévreuses, entrecoupées de silences lourds. Chloé, dénudée de sa robe symbolique, enfila un simple t-shirt et un pantalon de lin, redevenant la fille insouciante qu'Alice avait aimée. Elles burent du vin jusqu'à l'aube, évoquant les fantômes du passé. Si c'est vrai, alors notre amour est maudit dès le départ, murmura Chloé, la tête sur l'épaule d'Alice. Mais si c'est faux, Élise nous a volé des années. Alice caressa ses cheveux. Un geste tendre et possessif. Peu importe le sang. Ce que je ressens pour toi est plus fort que n'importe quel secret. C'est de l'âme. Chloé. De l'âme pure. Leurs lèvres se rencontrèrent enfin. Un baiser hésitant au début. Puis vorace. Comme si elle rattrapait le temps perdu. Les corps se pressèrent. Les mains explorèrent avec une urgence longtemps réprimée. Dans la lumière grise de l'aube, elles s'aimèrent pour la première fois. Sur le tapis perçant du salon, entourées des ombres bienveillantes de leurs souvenirs communs. Mais le répit fut bref. Vers midi, un coup à la porte les tira de leur bulle. Ravière se tenait là, les yeux rougis. Un bouquet de lys ironie du sort à la main. Chloé. On doit parler. Les invités sont furieux. Ta mère est en larmes. Et moi? Je ne comprends plus rien. Sa voix était celle d'un homme brisé. Et Chloé, encore échevelée, sentit la culpabilité l'assaillir comme une vague. Alice se leva, drapée dans la couverture, prête à affronter la tempête. Laisse-la tranquille. Ravière. C'est entre nous. Mais il entra d'autorité, balayant la pièce du regard, notant les verres vides, les vêtements épars. Son visage se durcit. Entre vous? Tu as tout gâché hier? Et maintenant ça? Tu es une traîtresse? Alice. Et toi? Chloé. Tu me mérites pas comme ça. Les mots blessèrent comme des coups de poignard. Chloé se réfugia dans les bras d'Alice. Mais Ravière n'en avait pas fini. J'ai appelé Élise. Elle m'a tout raconté sur votre famille. Sur le père d'Alice et le sien. C'est dégoûtant. Vous êtes des monstres. Il jeta le bouquet au sol, les pétales s'éparpillant comme des accusations. Alice sentit la rage monter. Sors d'ici. Tu ne sais rien de l'amour? Ravière. Rien. Il partit en claquant la porte, laissant un silence assourdissant. Chloé s'effondra, pleurant pour l'homme qu'elle avait blessé, pour la vie qu'elle avait fui. Que avons-nous fait? Alice la serra contre elle. Résolue.
On affronte la vérité. Allons voir Élise. Ensemble. Elles s'habillèrent en hâte. Un jean slim pour l'une. Une chemise fluide pour l'autre. Et prirent la voiture de Chloé. Une vieille Citroën cabossée qui filait vers les collines de Montserrat, où Élise possédait une villa isolée. Le trajet fut un tourbillon de confessions. Alice avoua ses nuits solitaires à peindre des nus inspirés de Chloé. Ses refus d'autres amours par fidélité muette. Chloé parla de ses doutes lors des essayages de robes. De ses rêves où Alice était l'épouse. La villa d'Élise se dressait comme un bastion blanc au milieu des vignes, avec vue sur les pics dentelés de la montagne. Élise les reçut dans le salon aux meubles anciens. Son visage un masque de pierre. « Vous osez venir ici ? Après ce scandale, siffla-t-elle. Un verre de sherry à la main. Chloé. La voix ferme. Posa l'enveloppe sur la table. Explique-toi. Maman. Toute la vérité. Sur papa. Sur Henri. Sur nous. Élise hésita. Puis s'assit. Défaite. Les mots coulèrent alors. Un torrent de regrets, l'amour adultère de Laurent pour Henri. La naissance secrète d'Alice, non pas sœur de Chloé, mais fille illégitime d'Henri et d'une amante espagnole que Laurent avait aidé à cacher. J'ai menti pour te protéger. Chloé. Pour que tu ne tombes pas dans les mêmes vices. Alice n'est pas ta sœur, mais elle porte le péché de nos pères. La révélation frappa comme un éclair. Pas de lien de sang. Seulement un écho du passé. Alice rit. Un rire libérateur. Et Chloé l'embrassa devant Élise. Un baiser victorieux. Mais la mère se leva. Furieuse. Vous déshonorez tout. Sortez. Elles partirent. Le cœur plus léger. Mais le conflit n'était pas fini. Ravière, blessé, avait contacté la presse locale. Et le scandale éclatait déjà dans les tabloïds barcelonais, le mariage avorté de l'héritière d'art, amour lesbien ou secret familial. La trahison de Ravière, motivée par la jalousie, menaçait de tout détruire. Les jours suivants furent un maelstrom de fureur et de passion. Barcelone, cette ville aux 1000 visages, se muait en un amphithéâtre hostile pour Alice et Chloé. Les journaux à sensation titraient en gros caractères « Amour interdit » ou « Scandale bourgeois ». La mariée fuit l'hôtel pour son amie d'enfance. Les photos volées les montraient main dans la main sur la Rambla. Alice avec son air farouche. Chloé avec une grâce blessée. Ravière, dans une interview larmoyante, dépeignait Alice comme une séductrice manipulatrice, révélant juste assez du secret familial pour attiser les ragots sans se salir les mains. Elle a tout ruiné par jalousie. Et ce qu'on dit sur leur père. C'est écœurant. Chloé, qui avait démissionné de la Fondation Joan Miró pour éviter les regards en coin, se replia dans l'appartement, les rideaux tirés contre le monde. Je ne supporte plus ça, confia-t-elle à Alice un soir, alors qu'elle partageait un plateau de fromage et d'olives sur le balcon. La mer Méditerranée scintillait au loin, indifférente à leurs tourments. Alice, qui avait perdu son poste de traductrice freelance à cause des rumeurs, la serra contre elle. On s'en va. Loin d'ici. Séville. Avec ses patios fleuris et ses guitares flamencas. Ou même Paris. Pour affronter Élise sur son terrain. Mais Chloé secoua la tête. Ses boucles blondes dansant dans la brise salée. Non. On reste et on se bat. Pour nous. Pour l'amour qu'on s'est caché si longtemps. Ses yeux bleus,
gonflé par les larmes, brillait d'une détermination nouvelle. C'était cette Chloé-là qu'Alice avait toujours aimée, non la fiancée parfaite, mais la rebelle qui osait défier les conventions. Comme quand elles avaient fugué un week-end à 16 ans pour un festival de jazz à Montmartre. Leur amour, maintenant consommé, était un feu ardent qui les consumait et les réchauffait à la fois. Les nuits étaient des symphonies de murmures et de caresses, où Alice traçait des constellations sur la peau de Chloé avec ses lèvres, et où Chloé, libérée, explorait Alice avec une curiosité enfantine. Tu es ma muse, ma tempête, chuchotait Alice, tandis que Chloé répondait par des baisers qui effaçaient les ombres du passé. Pourtant, la trahison de Ravière pesait comme une ombre. Il avait non seulement vendu leur histoire, mais aussi contacté Élise pour une alliance contre nature, unir leurs forces pour sauver Chloé de cette aberration. Le climax survint un vendredi soir, lors d'une réception mondaine à l'hôtel Majestic, où Élise organisait une vente aux enchères pour sa galerie. Chloé, soutenue par Alice, s'y rendit malgré les supplications de sa mère. Vêtue d'une robe rouge sang qui moulait ses courbes avec audace, elle entra au bras d'Alice, en pantalon noir et chemisier soyeux, un geste qui fit taire l'assemblée. Les murmures s'amplifièrent, regardez-les. Insolente. Ravière était là. En smoking impeccable. Un verre de cava à la main. Son regard noir les transperçant. Élise, perchée sur l'estrade comme une reine déchue, pâlit en les voyant. Qu'est-ce que vous faites ici, siffla-t-elle en descendant. Mais Chloé l'ignora, se dirigeant droit vers Ravière. Tu as menti. Trahi ma confiance pour te venger. Mais l'amour n'est pas un contrat. Ravière. C'est un choix. Et j'ai choisi elle. La salle entière retint son souffle. Ravière ricana. Amère. Choix. C'est de la folie. Et ce secret. Tes parents. Les miens non. Attends. Les tiens avec un fantôme du passé. Élise m'a tout dit. Alice est le fruit d'un adultère gai. Un scandale que tu perpétues. Les mots explosèrent comme une grenade. Alice sentit la bile monter. Mais Chloé, farouche, riposta, oui. Et alors? L'amour de nos pères était pur, caché par la peur de gens comme toi et ma mère. Et le nôtre est plus fort. Pas de sang maudit. Juste deux âmes qui se sont trouvées. Elle se tourna vers la foule, sa voix résonnant comme un manifeste. J'aime Alice. Point final. Que ceux qui jugent aillent au diable. Le silence fut brisé par des applaudissements et par une galeriste lesbienne. Un couple progressiste puis par le chaos, Élise hurla. Ravière quitta la salle en claquant la porte. Et la presse locale, tapie dans l'ombre, immortalisa l'instant. Alice et Chloé fuirent dans la nuit barcelonaise, riant et pleurant à la fois, courant jusqu'à la plage de la Barceloneta où les vagues léchaient le sable sous la lune. Là, assises sur les galets humides, elles confrontèrent le cœur du conflit. Et si Élise a raison? Si notre amour est condamné par le passé, murmura Chloé, la tête sur les genoux d'Alice. Celle-ci, caressant ses cheveux, répondit avec la tendresse d'un poème de Verlaine, le passé est un fantôme? Ma chérie. Nous sommes vivantes. Ici. Maintenant. Et cet amour. Il est humanité pure. Romantique et dramatique. Comme un opéra de Bizet. Mais la trahison n'était pas finie. Le lendemain,
Un appel d'Élise, elle avait engagé un détective pour prouver le lien de sang, cherchant à discréditer Alice définitivement. Les documents falsifiés circulèrent, et Chloé douta un instant, déchirée entre sa mère et son amour. Et si c'était vrai? Si nous étions sœurs, s'écria-t-elle lors d'une dispute orageuse. Ouverts volèrent et cœurs saignèrent. Alice, blessée, partit seule vers les montagnes de Montserrat, cherchant la solitude dans un monastère abandonné. Là, sous les pins murmurants, elle pleura pour l'homme que son père avait été, un amoureux caché. Un père distant par nécessité. Elle appela sa mère à Paris, qui, d'une voix chevrotante, confirma tout, Henri m'a tout avoué sur son lit de mort. L'enfant n'était pas le sien avec Laurent, mais d'une brève aventure. Tu es ma fille, Alice. Seulement mienne. La vérité libéra Alice comme un oiseau de sa cage. Elle revint à Barcelone au volant d'une voiture de location, fonçant vers l'appartement où Chloé l'attendait, entourée de valises. J'ai confronté Élise. Elle a menti pour nous séparer. Nous ne sommes rien d'autre que nous-mêmes. Chloé se jeta dans ses bras, et leur réconciliation fut une explosion de passion, un serment gravé dans la chair et l'âme. Pourtant, le drame culmina quand Ravière, désespéré, tenta une ultime manipulation, il invita la presse chez Élise pour une révélation explosive. Alice et Chloé s'y rendirent, prêtes au combat. Devant les flashs, Élise craqua. Avouant ses mensonges, j'ai fabriqué ça pour protéger ma fille des vices de l'amour libre. Pardonnez-moi. Ravière, humilié, s'effondra. Et la foule, touchée par l'humanité brute, applaudit. Le couple émergea plus fort, leur amour triomphant des ombres. Les semaines qui suivirent furent une renaissance douce amère. Barcelone, après le scandale, se révéla plus accueillante qu'elle ne l'avait craint. Les tabloïds passèrent à autre chose, et une vague de soutien inattendu déferla, des messages de la communauté LGBTQ+ locale, des invitations à des événements artistiques où Chloé fut célébrée comme une icône de courage. Élise, brisée par sa propre duplicité, s'exila temporairement à Paris, écrivant des lettres d'excuses larmoyantes à Chloé. J'ai péché par peur. Ma fille. Ton bonheur est ma rédemption. Ravière, quant à lui, partit pour Madrid, entamant une thérapie pour guérir ses blessures, et envoya un jour une carte postale, je vous souhaite du bonheur. Vraiment. Alice et Chloé, libérées des chaînes du passé, plongèrent dans une routine enchantée. Elles louèrent un petit appartement en bord de mer à Sitges, une ville arc-en-ciel aux plages nudistes et aux fêtes exubérantes. Alice reprit la traduction, mais cette fois de poèmes lesbiens de René Vivien, infusant ses versions d'une sensibilité nouvelle. Chloé lança une exposition itinérante sur l'amour caché dans l'art français, avec des toiles de leur père, des esquisses anonymes qu'Élise avait gardées en secret. Leur amour s'épanouit comme une vigne sous le soleil espagnol, des matins paresseux où elle prenait le petit déjeuner sur la terrasse. Café au lait et croissants frais. En se racontant des rêves fous, des après-midi aérés dans les marchés aux puces, chinant des bijoux anciens qui symbolisaient leur union éternelle. Les nuits étaient sacrées. Un sanctuaire de tendresse où Alice murmurait des sonnets improvisés contre la peau de Chloé. Et où Chloé, avec ses doigts agiles de conservatrice, dessinait des cartes au trésor sur le corps d'Alice, menant à des plaisirs inavouables. Pourtant, le drame n'était pas effacé. Un soir d'automne,
Alors que les feuilles des platanes jaunissaient les avenues, Alice reçut un paquet anonyme, les vraies lettres d'Henri à Laurent. Non falsifiées. Remplies d'une poésie déchirante sur l'amour interdit. Mon cher Elle. Notre fille, si c'est bien la tienne, portera notre feu. Mais je la confie au monde. Car notre flamme est trop vive pour les ombres. Pas de lien direct avec Chloé. Mais une confirmation que le passé avait été un mensonge protecteur. Chloé lut les lettres à voix haute. Sa voix tremblante d'émotion. Nos pères étaient des romantiques tragiques. Alice. Comme nous. Elles pleurèrent ensemble. Puis firent l'amour sous la pluie fine qui tambourinait aux fenêtres. Un acte de guérison profonde. Le lendemain, elles rendirent visite à la tombe d'Henri au Père-Lachaise. Lors d'un voyage éclair à Paris. Posant des lys blancs sur la pierre froide, Chloé murmura, « Merci pour elle. Pour nous. » Le retour en Espagne fut marqué par une décision majeure, un engagement discret. Sans faste. Sur la plage où tout avait basculé. Pas d'anneau, mais des tatouages assortis, une lavande entrelacée pour Alice. Une étoile de mer pour Chloé, symbole de leur Provence commune et de leur Méditerranée partagée. Élise, revenue repentie, assista de loin. Un sourire timide aux lèvres, marquant une réconciliation fragile. La vie, cependant, n'était pas un conte sans ombre. Ravière réapparut un jour, sobre et changé, demandant pardon lors d'un café maladroit. J'ai été un lâche. Votre amour m'a forcé à regarder le mien en face. Chloé l'embrassa sur la joue. Un geste de closure. Et il partit. Libéré. Le point culminant émotionnel vint lors d'une tempête hivernale. Quand Alice, doutant soudain de leur futur, et si le monde nous brise encore, s'enfuit vers les falaises de la Costa Brava. Chloé la suivit, les fouillant dans le vent hurlant, et la trouva assise sur un rocher, face à la mer déchaînée. Tu es ma ancre, Alice. Mon port dans la tempête. Elles s'étreignirent, le sel des vagues se mêlant à leurs larmes, et promirent fidélité éternelle. L'histoire se clôt sur une note humaniste, l'amour, malgré les trahisons et les secrets, triomphe par sa vulnérabilité. Alice et Chloé, deux âmes françaises égarées en Espagne, apprirent que la romance n'est pas dans les grands gestes, mais dans les silences partagés, les rires complices, la main tendue dans l'orage. Elles vieilliraient ensemble, peut-être avec des enfants adoptés qui couraient sur les plages, portant l'héritage d'un amour libre et profond. Et dans les cafés de Barcelone, on chuchoterait encore leur légende, celle de deux femmes qui arrêtèrent un mariage pour révéler non un scandale, mais une vérité lumineuse sur l'humanité.